Hola amigos de Hogar TV, mucho gusto, mi nombre es Benjin Setú, soy fisioterapeuta especialista en terapia manual ortopédica. El día de hoy vamos a hablar del dolor de cuello y su relación con el bruxismo. Entonces, el dolor de cuello es una irritación del tejido en toda esta zona que puede generar sensación de mareos, dolor de cabeza, adormecimiento en los brazos. Este se puede correlacionar con el exceso de tensión a nivel mandibular. Es decir, que si yo mantengo muy apretada toda la zona de la mandíbula, naturalmente toda la musculatura del cuello va a estar también tensionada. Podemos hacer simplemente un ejercicio para probar esta correlación. Si yo estoy de frente y aprieto los dientes de esta manera, podemos ver cómo la cadena muscular está relacionada con el cuello y también genera su tensión. El bruxismo es un aumento de la actividad de toda la musculatura masticatoria. Básicamente estos músculos, los tres principales, son el macetero, el pterygoideo interno y externo. Si mantenemos demasiada tensión en esta zona, que se llama articulación temporomandibular, el cráneo también va a generar un movimiento adyacente para poder compensar esa tensión. Esto lo podemos ver que en el momento en que nosotros abrimos la boca, podemos ver que el movimiento del cráneo rota hacia atrás, mientras que cuando cerramos la boca, el cráneo vuelve a su posición de flexión. Por tanto, es importante que siempre mantengamos relajada esta zona para evitar la tensión y el dolor a nivel de cuello. Si eres el tipo de persona que al despertarse mantiene una tensión en esta zona o que duele la mandíbula o se siente rígido a nivel de cuello, posiblemente estás cursando con este tipo de condición. El bruxismo es el aumento de la tensión de los músculos de la mandíbula. Esto se relaciona con el cuello porque al momento de apretar acá arriba, los músculos que están conectados de la mandíbula hacia el cuello también se tensionan y se jalan. Lo podemos ver solamente al momento de apretar los dientes. Si apretamos los dientes, podemos ver cómo la musculatura del cuello también se contrae. Dentro de las causas que generan esta condición se encuentran las parafunciones. Las parafunciones son actividades que uno realiza en el día a día y genera aumento de la carga en la zona temporomandibular. Entre ellas están comerse las uñas, mordisquear los objetos, masticar demasiado chicle, masticar y comer solo de un lado. Adicionalmente, se encuentran las causas a nivel psicológicas como el estrés, la ansiedad, la depresión, alteraciones del sueño, mala alineación de la cabeza y otros factores genéticos. Para relajar los músculos de la mandíbula, vamos a realizar una serie de automasajes. Primero, ubicamos la articulación temporomandibular. Entonces, si abro la boca justo acá al lado del lóbulo del oído, podemos abrir la boca y sentir cómo la articulación se moviliza. De ahí, un poquito hacia adelante, se encuentra el músculo macetero. Ahí vamos a realizar presión sostenida acá, de esta manera. Entonces, podemos colocar un dedo encima del otro para generar mayor estabilización al momento de realizar la presión. Abrimos ligeramente la boca y ahí ya sentiremos cómo el músculo se contrae. Mantenemos esa presión sostenida durante 3 a 4 minutos y luego soltamos. Mientras estamos realizando esta técnica, es probable que el dolor sea bastante agudo y se irradie hacia la zona del cuello, hacia los ojos, hacia el oído o hacia toda la cabeza. Otra técnica para relajar la mandíbula es sostener la presión en la zona craneal. Aquí ubicaremos en nuestra cabeza unas pequeñas protuberancias que salen. Podemos agachar la cabeza y en ese momento podemos sentirlo de manera más evidente. Luego mantenemos presión sostenida sobre estos puntos con la cabeza agachada. Contamos hasta 120 y luego relajamos. Primero soltamos la presión, esperamos unos 5 segundos y luego nos reincorporamos nuevamente. El movimiento rápido de la cabeza después de realizar esta técnica puede generar mareos, así que es recomendable que se realice cuando se esté sentado y de manera lenta.
Un estiramiento que nos ayuda a relajar el cuello es el siguiente. Volteamos a mirar la cabeza a 45 grados, bajamos el mentón y con la mano con la que estamos mirando apoyamos la cabeza. Bajamos mirando hacia el pie y al mismo tiempo bajamos este hombro. Sostenemos alrededor de 45 a 60 segundos. Finalmente, soltamos la presión y devolvemos la cabeza. Hacemos el mismo ejercicio con el lado contrario. Un último ejercicio para mejorar la alineación entre el cuello y la mandíbula es el siguiente. Para ello debemos conocer cuál es nuestro patrón postural. Normalmente, las personas hoy en día están con la cabeza hacia adelante. Cuando la cabeza está hacia adelante, la mandíbula se tensiona en exceso. Por eso es importante que en el día a día recordemos que nuestro mentón debe ir hacia adentro. Mirando al frente no es mirando hacia abajo, sino manteniendo la mirada al frente, metemos el mentón. De esta manera podemos ver que la alineación entre el lóbulo de la oreja y el hombro generan una línea recta. Bueno amigos, esto ha sido todo el tema de hoy. Espero que les haya servido todos los ejercicios y que estos les permitan generar una mayor relajación sobre la musculatura cervical y mandibular. Nos pueden contactar a través de nuestras redes sociales o números de WhatsApp. Muchas gracias.